chilungamo ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa umwewo handi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodikapena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo. Kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ku area 2 imene ndi the dashboard, ndipo tikulandire nonse amene ndithu mutitsatira pa Facebook, pa YouTube komanso ma platform onse amene ife tikuwulutsa madzulo ano. Ine ndine Moses Magawa, chidzukulu cha Chilembwe, ndipo ndi Mr Dashboard kumanzere kwanga amene wandithu ndi Babu Robert Kalindiza, chidzukulu cha Bushe Mzungu. Pamene pomusamaphonye chifukwa tidzapeza kuti tayambana tili mkatikati mwa nyengo inoyo. Nde mudzinena kuti iniyo ndi mdzukulu wa Chilembwe mone nawo koma ine ndi Mzungu. Kusiyana kwake pali pamene papo. Kodi mungavomereze kunena kuti munthu amalakwa? Oh yeah, no ndakukhulukira. Ndakukhulukira. Tathokoza kwambiri. Nditudi. Madzulo ano tinene kuti choyambirira moyo wanu ndi cheno. Ukuyenda bwanji? Ndadzuka bwino bwino. Koma titangodutsa cha kumasanaku ndi pamene thupi lamba notsimwe ndi kunjenjemera. Yes. Ndicho wawo chatigweracho ndiye chinthu chopweteka chatigwerachi mpaka lero sitikufetse kuti chachitika nchani mu family yathu ngati atulankhani ulendo wa Brian Banda. What was your first reaction mutangomva pamali kuti thupi lanu munalikhulupirira ngamene? Ayi pana ndivuta kuti ndivetse chifukwa chimene chachitika nthawi imene nkuti amayi akutakataka ku kitchen. Okay. Ndene ndali pa phone. Kana ndadzangodabwa message kacha akuti a director general MPC amwalira. Ndene ndikuti ndene ndadzaita na akazi anga tibanenana Duwe. Ndi mfunda wawo ndi ana Duwe. Ndi ife timati Duwe taona ni chibwana chimene ayambaso anta social media. Chifukwa inu mutandifunsa mutandifuniranso. Yes. Ndinazana kuti ayi. Izi za social media. Za social media koma ayi nditu. Kunyimakuso anadabwa. Anandiuza so kuti aya zistyle zimenezo pa janthu masuku ana kumatero. Iwo mapitiriza kuphika. Kina nditere ndudabwa zikukula ngati. Nditere kina ndamboimba mafoni ndeka. Tadzembira anthu ku MPC kucha. Tadzembireni ku State House. Alisa panga kufemu. Iyi ndachita tsimwe. Ayi. Kodi lumpaka bana. Yeah, impaka lero ayi. No. We can't. Ayi nditu sizinaende. Tisaname. The dashboard yapeza kuchimene chachitikira Abanda. No, tikoza kutero kuti tidakalibe pakadali pano kupatula zochepa zimene nchemwali wawo Naomi anafotokozera kumtundu wa Malawi. Nchemwali wawo Naomi anatero ndithu kuti kumayambiriro asabatayi amadandaula nkhani ya kusaza kapena titi chisazo sazo milana akambira nchemwali wawoyo. Ndedzulo pamene adzapita nawo kuchipatala anakapeza ndi malungo pamene lero chakummawa atisiya. So information tinayo ife siya chipatalayi. Ayi chipatala apereka zawo. Koma ife tungokamba zimene nchemwali wawo wafotokoza kuwailisina yolutsa mawu. Ndipo ineyo pokana kupala utsi ndinadzayimbaso direct kwa ilisi imeneyo. Nduta mwalembatu izi aulemo mwemo wazithuziso anapereka mometa viraso ndi momwemo ndi pamene adzakhanga talimbako mtima kuti uthenga ndi umene weniweni chifukwa masiku ano tiumakana kupala utsi zochitika zachuluka. Ndiye pajefe timatero kuti ife silifuna zomapepesa. Ayi pepani tinapupuluma luntha sipanga nawo zimenezo. Ndiye pepani ndithu akubanja kwa Brian Banda amatero muni wakeyo ponyadira akoko wake kuti mdzukulu wa Nanjayiko. Ayi sizinaende. Tikanakhala ndithu ndi nthawi yaita yoti inu mwina mwakhala nawo pafupi pang'ono. Yes. Abanda umakumbukira motani? Ineyo pali zingapo zimene tayandikanako. Ndili ku MPC iwo ali ku Times. Yes. Timagwirira ntchito limodzi mu Zambiri atulankhana amayandikana.
ndete choka ku MPC nkupita ku Ministry of Trade and Industry iwo ali ku Times komweko timayankhula nabe nkumatumana zochita ngati za ma story iwo ali ku Times komweko ine ndili ku Office of the President and Cabinet timagwirira ntchito limodzi andi mwina papita sipana solo 8 days kuchoka nthemene timakambirana zina pa WhatsApp andi anadzakamba mawu amene mpaka lero mfoni mwalipo ananena kuti munthu sakhala yekha iya matero andi mawu anachita amakamba pakamwa komanso anadzanena mawu ena onene kuti munthu sakhala yekha mawu amenewo alipo atisiyira ndithu kuti kumakhala bwino ndi anthu ndidzadandaula mpaka pakanthawi chifukwa ku Malawi kuno ngati panali munthu amene tikapita mu seko yathu ya utolankhani amene timati aliyense mtolankhani diso lake limayang'ana Brian Banda nati saname apapo ndeti saname Brian Banda atsimikizako Joyce Banda kutadana na nchito komanso adausi zanso pa program ina navaso ansonda so ndi akuti ni munthu wotana alibe mantha akamafunsa ndipo akuti akangoti interview yo mupanga ndi Brian Banda atiti kunalitu koma nkabwera bwanji ndikabwerako bwanji ayi sizinakhale bwino andi mwina tikhoza kungofotokozera tunso apa kuti mmene ndikuonera zokhala ngati Luntha TV ikhala komweko kuti izitha ikhala komweko ndipo ipereka china chilichonse chimene chizichitika management ya kunoko ndaona nawonso ali pakala kuti akufunitsitsa kuti Luntha TV kuyambira mawa mpaka tsiku loyika ikakhale ili pomwepo ipereke ma details bwinobwino. Luntha TV sikufuna kuti anthu aphonyane ndi china chilichonse ayi koma zikhala bwino kwambiri. Tatokozeso management kuti akulemekeza ntchito zimene ena amachita ngakhale sagwira mawayilesi amenewo koma tonse tikhamukire kumeneko ndife amodzi tikamulire nzathu tayamikira management. Aba ndiposiya kayaniza ndale kusiyana ndi chonse zatha pamenepo apapa ndikuti ndikugwira na manja basi chatigwira chachikulu ndati kuyambira lero mawa mpaka mande chifukwa kuti mawa achoka ku mochale apita ku church kwawo kumene amapemphera ndi akakachoka kumeneko ndi pamene zovuta zikapite kumudzi kwawo chakuchireka tikangodutsa pa Bakiri Muluzi International Airport pamwe kale ankati Chireka Airport mukadutsa kumeneko mapita chakutsogoloko kuli mudzi amati Mbanda Village so ati zovuta zikekidwa kumeneko lolemba so ndimene ndithu program yake tikuvera koma sizinayende ngati mmene mwakambira sizinayende ndithudi. Mzimu wa Obanda usemutendere. Amen. Tililazo nkhani madzulo ano zochuluka akalindiza koma tiyambe ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino sanafike mdziko muno fa anachoka koma sanachoke panali ngati kampungwe pang'ono nzona kuyambira pamene kungula kutsangani ayi mwembira pabwino zinakhala bwanji ayi ndi momwe timakambira kuti tisamapale utsi izona chifukwa zinadzavekadi kuti achoka koma kudabwa kuti tsono ifeyo president akati akuchoka timaonera mwina tizithuzi chifukwa maulendo onse amene achoka pakatipa ngakhala akhale maulendo a private amaponya beti zithuzi ndipo masiku ano tangojizolowera chifukwa kuchokera nthawi imene ayamba kuchoka ija ife timaonera kafe kuchokera nthawi ija ayamba kuchokaji ife timaonera kafe kuti achokadi koma ngati kafe sanayankhule naye ndi nkhamba akamwa chabe pokhapokha ayankhule ndi kafe awowo apita moti umboni umenewo amalandira mwendako bwanji tsiku loyamba lija zitamveka kuti president achoka mpaka ifeyo tisanayambe kuvomereza tidayamba tamfunsa kafe kodi iwe kafe talankhula ulendo uno zakhala bwanji kuti achoke iweyo sayankhula akuti akadzati akuchoka ndidzanena pano padakalipo akufawo ndati so nanga muti chani nanga ndipo tilinawo sombone kuti the following day
anayankhula nadi moti kakilipiko kalipo Okay. bwanji amalawi tiapatse mwayi oti a president akuchoka afusidwe mafunso ndi kafe titero bwa titero yoncho tikaona zimenezi tibweranso ndithudi. Good afternoon, Your Excellency. Good. Good afternoon. We wish you a safe trip to South Africa, Your Excellency. Thank you very much. Any message to Malawians before you depart? The only message I'm going to say to Malawians that let's unite. Recently, there have been a lot of talkings and so forth. I think we need to unite to build this country. I came back, agreed to come back, two objectives. One was to make sure that Malawi does not become a one-party state again, a dictatorship. That I succeeded, so I achieved 50% of my objective. The second one was to make sure that we rebuild this country again, economically, and we're doing that now. We're almost successful, maybe halfway. The economic indicators show that we are in the right direction. But it takes time. Like 2014, took us almost 1.5 years to build the economy. Now let me ask Malawians that I agreed to run for election, and I promised Malawians that I would serve for 5 years. So I'm going to serve for 5 years until 2030. And those who can't wait should wait until 2030, where there will be a competition. I hope to hand over the government then to another member of the Democratic Progressive Party. Thank you very much. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Travel safely. Thank you very much. Thank you. Thank you. Akalindi is true. Yeah. Zikachitika muvira kwa kafe. Waka. Zikachitika muvira kwa kafe. Kura mtsogoleri dziko Wapita. kapena so panthawi ino watani? Yes, and ntchito yake Kodi ntchito yake ndi imeneyi? ntchito yake ndithiuma chifukwa uja ndikamwa la president. The spokesperson wa president. Chizungu chake ukoko amati press officer. Iyi tukamweyo ndiye yoto. Moti kwamfuna yeye ndi ndipo pasapezeke so munthu omati ayi ulendono ndiye mutwe koine ulendono ndiye mutwe koine. Ntchito yo njaka. For example, wina ndi advisor wa mafumu. Advisor. Simulankhula. Wina na advisor wona zambiri nyengo zukhalira muvo ulendono ndakamete kwa president ya mutwe koine ayi. Simulankhula. Ayi pamene pali. Amayankhula ukoko Ndikafe. Chino mene adapatsa nditi? Ndimeneyo. Amalankhula zotani ndi a president pamene amasuntha zinali m'Chingerezi. Sono chiyambire ni kuchoka. Apa pasundaya kula speech iditu. Kwa ayakula chofo mbuyo mujama kuna mundisowete ayi tikusowani koma apa. Ayikaso signature. Muna signature pene? Ayika signature. Ili bade signature. Akuti sono tu munthu une nasene no contract ndamalawi. Ungasaini yopanda signature. Yeah, umayika signature. Ndinasainira na contract ndamalawi. Contract yanga ndamalawi ndiya zaka 5. Oh yes. Ndinamva zimenezo. Sono Galwa kota saka ndikapachabe. Contract yanga ndamalawi. Kuna 5 years. Ndafuna kunena kuti chani. Now if you can't wait chizunguji. Yeah, mtero. If you can't wait pepani wait until 2030. Ndinamva so zimenezo. Koma so 2030 yo. 2030 yo. Sudi kadzati yabwera 2030 yo. Ndeo ndizango ngoti ndo upatsali yensi. Dzapatsa member a DPP. Alena mwepo. Uli ndo unadzaberekadi. Pena pachingari chibwezi. Uli ndo anadzabereka. Koma dzapatsa member a DPP. Tsono kumeneko anthu timasokoneza pali zizungu ziwiri zimene anthu amasokonekera nazo. Yes. Supporter ndi follower. Mutanda zaja. Pali ena malawi ndi mavani ndi no Chelsea. Ndi no Man U. Kodala we supporter kapena i follower. Kunoku kumalawi kuno I don't see kuti kungapezeke supporter. To support not only some momba manja anthu amatutsa kuti chuma chawo kupatsa matimu ndi supporter amene. Ndukayikira kuti
alipo angati amene amatenga chuma chawo kupereka ku DPP. Amene amatenga chuma chawo osati DPP wapatse wowo. Koma iwo atenge chuma chawo apereke ku DPP. Amene atende oifera amene timatema supporter. Ndesu kuti ndozepita kwa follower. Mahadi clappers. Anaza masa DPP itu. Kwa president Aninoka. Ndikuziona ngati pali nkhani zambiri. Nkutenga pali nkhani koma izo zosabise chifukwa muzibani zambiri makhala mipungwe ivi ku DPP kumene zumaveka mwina anoka aone ngati sizikuveka. Okay. Ukatenga madzi umafuna kudzika mu pero ya plastic. Yes. Koma uku zioneka kuti atenga madzi ayika mu mudengo. Ndio mtondo. Amajuja zumaveka kuno kuti kuli kampuyo basi. Timakampu. Akuva nokewa. Akumavewo. Timakampu. Zimenezo ndizimasokoneza zinthu. Nde president wangobwera kungolankhula kamodzi. Ilero ndiye mundidikira paka 2030. Basi anenala ile mundidikirabe paka 2030. Ndiye kuda kudzakambirana nthawi imeneyo. Koma panopa lineyo. Amalawi adanipasa nthawi ndi 5 years ndiyendese dzikoli akuti anabwera kuti adzachose nkhani ya one party system anena zimenezo. Yes. Akuti panopa zina zimene akulongosola ndizionera kuti chuma ndi zina zotero zikhale zikuoneka bwino. So ngati wina angaganize kuti pa nthawi ino ndiye kuti mwina ndiziganiza za timakampu ndi mistake. Tiyananiza 2030 yo tathandiza president zimene akufuna kukozazo akoze zikatero basi pali zambiri zoti ndiwachachita. Ndikugwirizana nanu kwambiri kuti pali zambiri zoti chipani kapena kuti boma la DPP limayenera kugwirizana. Oh yes. Kusiya china chilichonse. Chifukwa mdziko muno mudziwa zonena kuti muli zinthu zingapo zofuna kuti zikonzedwe. Pambali ponena kuti zina mwa izo zikukonzedwa. Koma pali zina zofunika effort kugwirana manja osati kumwazikana koma kutengana kuti akuluakulu tatiye tiyendeni. Chifukwa misewu ina pano ikungothidwa madzi mudziwa zimene kukubweranso eonino kutsogolo mudziwa zimene mama kapase upo ena anakaponya ndithu amushuwa kuti anyamatatu pano kachithunzi kamene kwali nako pali msewu wina wake wa ku 49 tikachokera pa gateway mall kuti tikupita mpaka pa stadium ndiye tikupitilira mpaka mapita ku 25 msewu umene uta kuti akungokutsira nyemba ati kutsira madzi daily ngati apika nyemba. anyamata msewu ati je mauli ose akungokutsira madzi msewu ngati apika nyemba. everu chedwa timabungwe maona kumayang'ana kuti malo mogwirana manja kuti Amalawi anatipasa 5 years kodi misewu imene ikuoneka chonchi tithane nayo bwanji tikonze bwanji. So panopa nkhani chakuti komanso musaiwali inu a DPP pajambuyomu mumachunga kwambiri ndikukoza misewu yosalimba amazira ndi tsachetu programs tinatseka yayi a DPP akazira ndi tsache nde ulendo unachapa kuti panopa atabwera nzeru zina achapa machilonena akuti panopa tidabwera nzeru zina nsewu umene anthu auonaso mwene pachithunzipa ana amachitotsira tu madzi daily kuti at least kapena mafumbi koma ati ulendo unabwera nzeru zina ndipo kuti zimene zingachifati dawafusa ine ndawafusa achapi ku parliament ndipo tsona anthu zioneka kuti muli pa ubale wabwino ndi kukoza misewu yosalimba muli pa ubale wabwino ndi kukoza misewu yosalimba ndi adati ya mafusa nduna ndi adati ya tsono tuleke uno simasewera palo ndeka bwemokozeka ndipo misewu ndidzadzade pano. A president bajadao zori iweyo ngari so konza misewu adadaula zona iti mukaendetsa 6 hours kunyuke fika lino ndio chapa libati alipapere ala kama president sawa konda chapi atakazotsona chapi tubatsani kuti ndo wina zona mukhalaka ya unduna wazaona za nyama za kuchiri basi osalisanga nguku apasa za nyama chofuza misewu za futi koma wone unadapatsa mwayi kuti apange perform
Oh yes. So panopa tikudikirira kuti kodapa unduna utatu ukhala tayirala cha. Oh yeah. Ndikumbuka bomba linali jaiwo so tena ali mboma. Aha. Adali so nduna. Adali unduna omwe. Yes yes. Nde chonde DPP kudzera mwa president motsokozera nda jabi kumeneko. Mise uikhale olimba. Osaneka kuile mawa ayi. Tende kuonze zinthu za mibado. Basi. Zimene DPP amalawi akuyembekezera kuti kodi vote tinawapatsa ija. Tidapatsa zimenezo. Ipindula sipindula. So na bola tikukhuta. Kukhuta kuli apo. Nanga ukhuta inde koma ukwende sonse wabwino. Ukhute upite kuchipatala kupeza mankhwala. Ukhute china ma filling station. Mafuta atibezeka. Forex itibezeka ukukhuta. Osana muntu dzingokhuta nanga tsono izasima maipambiri pasima ndachwa. Kumasuru muli pamenepo. Yes. Ndikugwizana nanu. So ndotsutsana nawe. We can do better as a country. Kwambiri. Chifukwa ngati sitisamalaso kutsogolo kuno. Yes. Ukhoza onena kuti inde udawina anthu chakudya nkukhala nacho koma kutsogolo nkutsamwa. Chifukwa chakuti mwina tikuchedwa ndi zinthu zina. Yes. Eonino akubwera. Mwaona. Ukafusanso kwa adimake uku posachedwa apa akuti ayi angogulako na ndolo kumeneko. Nanga na ndolo alithandiza chani? Agulako na ndolo. Na ndolo. Chimanga sadagule kumeneko. Nanga choncho. So zochedwa ndi zinazi. Mwaona. Sizingathandize nzika. Malamu nikimanga chimene kuja bilimbiri ali alinacho cha bilimbiri momwe agule dere dzabva zoto akakula Zambia. Haya akakula kuti chimanga chathu chilipo. Chimanga chili konkono. Bwanji tidzapuzira likamala. Tidzapuzira liti. Tikunena pano alimi nawonso ali ndi mafunso. Ndeti tili mabwanji. Boma likuganiza motani. Pamene mwina ine akuchedwa ndi zinthu zina. Mono mopereka mayankho kwa alimi ndi kwa nzika. Mwaona. Kuti kodi tiziyenda bwanji pa nkhani za ulimisi. Mwaiona. Mulimi timuteteze. Mulimi tikamuteteza mawa tidzakhala ndi chimanga. Lina lidzakhala ndi chimanga. Chifukwa mati Khoswe akakhala wabere amalemekezedwa ndi mphaka. Mphaka wazeru sapa Khoswe wabere. Amazondika pawinda pangapo. So kulimbana ndi mulimi mwaononga mizimu yambiri. Kudindo miyambi mphaka wazeru sapa Khoswe wabere. So mulimi uja ndi Khoswe wabere amene uja. Mulimi ndi Khoswe wabere tiye mushengete. Chifukwa iyeyo ndamene apangisa kuti zofuna za boma zikwanditsidwe. Akamati chakudya chilipo mdziko ndi mulimi yoto. Mungakhetha kudya panda mulimi. I know. Ili mudalima ino. Ayi. Apo ndesi kuti mukula. Ili mudalima. Khoswe. Khoswe. Posachedwa pa Florida Sunta. Kutenga break koma Khoswe. Akakhala bere. Mphaka amaino umpatsa ule. Kuti ndikaononga apa ndiononga Khoswe 8 amene ndakazaja mawa. Tsono kuononga mulimi ndio tozonukira tsogolo. Ndi aboma ikepo chidwe pamene. Pafunika kuikapo chidwe. Kuika chidwe aboma chonde. Mmene tayambira kudzafetereza muja. Cheneranso kutseguka kwambiri. Yes. Kuti ndiye mulimi tithandizanira ibanje. Nkhani za ulimi wanthirira. Yes. Tili nazo pati. Tikuyenda bwanji. Koda adzombe ali nkuthekera. Ngati ali nkuthekera. Koma tiyachite bwanji support mwansanga. Mwezi uno tundu wa number 8. Sindiudziwa ngati munimvetsetsa. Mvula ikhala ikubwera anytime. Ngati tingamachedwe. Ndiye kuti DPP ikuziloza yokha. Mwayiona? Ikuziloza yokha. Ndi bwino kugwira na manja. Ndi kuti kodi president akuti bwanji akufuna chani. Yes. Kale ndimene. Titenge break pang'ono chabe. Yes. Sitichedwa chifukwa tindi zambiri zoti tikambirana. Faino munali ku parliament. 5 weeks. Tufuna titamva kumeneko 5 weeks dashboard ya senza zotani. We'll be right back after this short break. The dashboard. The dashboard. The dashboard ndi program yomwe tidzijeza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani komanso mzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda.
The Dashboard. Idzifukula zonse zobisika ndikuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard. Pompano pa Luntha Television. Luntha TV. Kubweretsa luntha nyumba mwanu. Usisufuka pomwe palibe moto, pezisingasiki pomwe mvula kulibe. Ndine nzika yokonda dziko langa, kawiri kawiri ndimanena chilungamo. Ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi, moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso. Koma ndimati nanga ndikafusa kwa ndani, kuteka ndikafusa omwewo handi kwizinga. Mafuta amene polisi ikukumana nawo, kodi kapena iwo akukondwa nawo, anenere sakukondwa nawo. Kuperera ndithu ndi The Dashboard madzulo ano. Ine ndi Moses Magawa, ndili ndi mdzukulu wa mzungu Mr. Robert Kalindiza. ndithudi Ndalakwitsa ngati ayi mwakoza iniyo ndimakuyamikira chifananga sitili munyengo yopepesa ndikuopa kuti ndikupepeseni kuti ndakulakwitsaniso. ayi ndithu iniyo mwachita bwino. Dashboard yaenda bwanji ku parliament? Ku parliament kunachitika zambiri. Sitikwanitsa nthawi tilibe. Kwadutsa mabiru 14 osiyanasiyana, maripoti osanena. Ndipo makomiti nawonso chifukwa maripoti amakhala magulu. Yes. Ndiye makomiti iso nawo anali maripoti yawonso. Mabiru tanena ati 14 kumeneko. Pali zambiri zimene zinakambidwa kumene kuzokhuza ndi za ulimi, za mabanki, ndalama zibwerekedwa kuti titani za misewu zonsezo zatero. Koma dzulo anamalizira kwambiri ndi nkhani yovuta kwambiri, nkhani ya migodi. Nkhani ya migodi inambadzana. Okay. Ikuvuta kwambiri kuti Malawi muno muli anthu ambiri amene akumatenga katundu wathu nkumapita naye kokayeza. Even in large scales. In large scales, iwo nkumanene kuti small scales. Ndi inavuta nkhani imeneyo parliament. Kuli mgodi wina uku ati kanga nkude ku chakuma ku Balaka Samuel. Amene ndimene inakangirira kutsasoma pili pachigwa. Ndiye itadzatuluka nkhani imeneyo. Amene adzayishosha ndi anyamatomera mbaliwa. Ndiye ndani kuti Uyu baba Malondera anadzayiyambaso. kodi tikati anyamatomera mbali simungapalamulaso? Ayi ndi anyamatomera mbali baba Malondera. Anachina anyamatomera mbali. Okay. Anadzawe kumaonekera ripoti. Ndiye uja zakhala chero kuti ripoti iyi tilowererepo Ichakwena. wadzayidula komatu kuchitika zambiri zosakhala bwino migodimo. Akutinamiza motere zikutere. Ndi kenaka mpameneno asanayankhe leader of the house anadzampatsa mwayi nduna imene maona za malamulo a Charles Muhango. Okay. Ndi anadzabweretsa ndi buku la malamulo. Nyumbamo adabweretsa buku la malamulo. Section chakuti imakamba chakuti. Okay. Section chakuti imakamba chakuti. Ndikuti side ya DPP kapena kuti ya boma kombera manja. Ndikuti speaker kungomvetsera. Kenaka a speaker akuti anduna mwakambazo tamva. Koma ifeso ngati parliament timakhalaso ndi malamulo ena chifukwa nkhani idakhala kuti ndiyofunikira kwambiri kumbali yanu yokha sidakadzakambidwira munomo bwezi mutakapangitsa sonkhano mwina kwina kwache kuti nkukauza anthu za migodi. Koma ngati yalowa muno imene musatipanga ndamaini nafeso malamulo awa. Ndi pamenepo tialole anene okha. Okay. Koma atangomaliza kunena zimenezi ndi pamene adzabwera ndi amati mafomalities otseka. Ena amati sign die, ena amati sign D. Ndi kuti atseka basi.
mwafika level imene level imeneyo sign die kapena sine d ndeuta speaker wamenya hamala yoti basa adzakumanaso mu November ndiye mwatitionera ndani apo tate titaona speaker akuyankhula mukhala ngati kuphera ndemanga pa zimene anduna akamba komanso kupereka maganizo awo pamene parliament imapatsidwanso mphamvu ndi malamulo omwewo. Tiamvere a Suleiman. Yes. We'll be right back. Before I give the Minister of Mining, I wanted to bring attention to the Minister of Justice that if you check the Constitution, 66 D and F, the powers of Parliament exercise such other functions and powers as are conferred on it by the Constitution or by an act of Parliament. F, exercise oversight over government's revenue and expenditure and oversee the exercise of powers and functions of the executive. Our job is just to provide oversight. It's also in the Constitution, and we will not relent. We will provide oversight through our committees. I thought your statement was more like diluting our powers. Honourable Minister, it is in the Constitution, and it's only right that I remind you. Thank you. Minister of Mining, you may wind up. Programs. Lastly, it will be amiss of me if I do not express my sincere gratitude to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, for personally supporting me in his quest to bring change to the people of Malawi. In this regard, I want to assure Malawians that your Parliament will remain relevant, responsible, and responsive to your needs. We remain resolute in changing the lives of the people we are called to serve. We cannot therefore remain silent if change must happen, and change will happen. May God bless you all. With those remarks, I now put the question that this House do now adjourn, sign, die. Sign die. Ndio utatseka basi. Tabwereza ni chizungu chi? Sign die. Ndiye kuti ayuza chizungu china koma komwe kukhozoneso kuti sine d. Zomwezo. Mukuopa ayichita bata. Chi dashboard. Chafika level imene. Chafika level yodziwa kuti you can either say sign die kapena sine d. Ababa tatseka basi olopita mawa kapena nkuja simukaona swaphungu ali nyumba muja adzabweraso mu November. Bwererani mukagwire ntchito kapitani kaonekereni ena manama zondiru parliament mutagwira ukumodzi ndendi zimenezo parliament atseka simulankhula pena waza kutera ku parliament waza kutera bwererani kumudzi ma MP bwererani kumudzi basi taterana na mimi sign die amaliza motana Suleiman kumaliza kwake sotu kwa moto ndi machita ndikuoneka kuti malamulo anadzakhulana anduna apereka malamulo nawo saudi tsonato nafeso tu awa malamulo tili nawo awa musatipanga ndamaini kapena kuti wone ngati ifeso tikuzitsata yayi ifeso athu ya ndi ali siso nditsati kuti abwera zotani fozioneka ngati kuti mmene akupangira Suleiman ulendo huu chifukwa chitonena kuti andi maomera anandigwira mtima Suleiman ananena kuti ngati chimene ndiupangache chikukomera president komanso chikukomera nzika za dziko lino I'm okay. Mwanjira ina naneso ndili pano for 5 years basi ine ndili pano 5 years kugwira ntchito ifo cha Malawi ngati Professor Arthur Peter Mutharika akudziwa chimene ndikupanga komanso nzika za dziko lino tikufuna zipindule ina I'm okay.
chifukwa sipalephera anthu ena ofuna umasusa makampani adzikasusa timakampu kuonjezera pakampupo phiri ena omakasusa simukumbuka nthawi ya zadzombe zija zinavuta ifuna padali mphekesera yoti ena amazungulire kuseri umakaopseza kuti tisuse so nkuthenga m'migodimo chifukwa kumakhala tikati katero chain of zinthu zosakhala bwino nde nkuthenga kumene kusumwine kuli ofuna adzikasusa nde Suleiman akuti ayi ngati alipo ofuna mateloyo kaya zanu zimenezo koma ineyo ndayima nda Malawi ndabwera kudzagwira ntchito basi nde kumigodi kwati komiti iyendere ati mgodi uliwonse akaendere ndalama apereka parliament wanena Suleiman. I'm not surprised. Yeah. Ineyo chifukwa na Suleiman wabaja amathamanga panthawi ya kampeni iya tifuati kuonjoleni tifuati tere ndakudziwa kuti ngatanga gone pa ntchito basi ndiye kuti mawu awanja apita padera ndiye nkhani ndimeneyo akuti komiti iyenda migodi monse ati kuchitika zambiri kumeneko ndakaone kodi masampu wanje omampita kunja opanda ifeyo kupindula kodi amene akupindula ndani kupatula Malawi kodi kuno kulibe kuthekera kuti taumangoyeza toka zinthuzo mwina tidakalibe kapena choyezeracho ndio tidakalibe chimagulidwa ndalama zingati koma nzochepa tikozosonkhera lino ndine chifukwa chimalola kuti katundu akayesedwe migolo bwanji chikuchitika njani osamapangira konkuno bwanji sizi za fertilizer tunena kuti nzotheka mapanga konkuno kapena tichite kwa uzadzombe mwewa alekekeza fertilizer guleji machini choyezera golide kapena mwina titero aituze nano pacholemera alipo angapo alipo ambiri tili ndi alipo ampinga njira amabanki wetikoza wazo inu guleji choyezera golide tizizayeza konkuno zatha zomatenda tinga sample matraki tonchi matani tukayeza zatha tiziyezera konkuno tikoza wapasa malo ndinawo malo kuntakataka akozomayezera kuno mabridge alipo akuluakulu matraki akoza madutsi ndimopera kwanu kuti ono traki singadutsi koma kwathu matraki amabwera kwathu kumachoka nduna msampakiza chibwana aya nduna yoseneyo wala zoni machokera kumeneko bridge linja mbombwe uji simulakula bwera umakhali ndimene titautuma nyama tatu tizidzaisa konkuno toka tizidzaisa toka konkuno zimezo nzoteka ndithu as a country tikuyenera kuti tichoke pa level yomadalira zinthu kucha tiyambe kumadzipangira zinthu toka konkuno ndithu anamiwa tu akadali mchitokosi kodi mpaka pano mpaka pano chifukwa bwezi titamva kale kuti ayi anamiwa atuluka chifukwa kumvaku tikanamva choyambirira kwa atolankhani akadalengeza zimenezi komanso kunali azipani ndi amabungwe amene anayesetsa kuti iya koma anamiwa asali kokha tiyime nawo koma palibe wina aliyense wafotokoza tikudziwa zoti akadali mchitokosi ine matatulukatu sadatuluke chifukwa mbuyo munaona di atupere akabambe anankhumwa anachita chikalata chimodzi chowuza anthu kuti atuluke koma zioneka ngati bomali mchimachinidi mwati bwanji ndikuti zioneka kuti bomali mchimachinidi chifukwa sakuchenjemera abomawo yetu zili ngati mwina takati kuti ngono tukuwa njovwe nde njovu ikangoti khutu kupi kumakhala chifukwa mmene anthu ambiri onena muja atuluke alipe ajisaleo ajisale ndamukhito akuva kuti mwati bwanji atuluke okay katulutseni boma mchimashini boma adanena vuwa mbuyo kuti boma mchimashini chimapana chapana panganiti. Have we established as dashboard zinatuluka ananena kuti iwowo akuaganizira chifadza ngasayo nazechivomere chinthucho koma apatsa ma charges awiri. One akuti upandu ofuna kulanda dziko imene amati treason komanso ari kupereka uthenga umene uli nkuthekera kubweretsa mpungwepungwe mdziko kapena kuti wabodza misinformation. So ziwiri zimenezi ndi zimene
akuasungira ndekuti ife tizidikiratu ndikuti ifeyo sitingakambiza kuseriko ife tingokwamba zakuno koma zakuseriko kuti kubala chani ife tidi modikira kuti adzatimenyere ufulu akatuluka. so azipani kugwirana manja kuti ntulutseni amalakwa ngati ayi samalakwa ndi pachibale pawo akudziwana ndi munthu wawo ife yonso tikozokhala so tingati chani olimbika ndithu kuti tutsena ngasamenyere ufulu anthu chabwino ngomenyera ufulu anthu ufe chabwino ndiye kuti aboma akuva ndipo mpalamenti itatuluka adanena kuti kwagwira kuti akafunse sikuti palakwika komanso kunena kuti atuluke sikuti palakwika komanso kumene koko asamazuzike chifukwa ena adadzabwera kudzanena kuti tinapita kaona namiwa koma tungakhale chakudya usiku umenewo sanadye ankadzanena ku parliament komanso ngakhale titapita kuti tabwero zakuonani nditi mafuna tisananyamuke tikupempherereni ndarara zene zoti ayi izo mudikira akatuluka mukapempherera kunja ankati no parliament kodi mulankhula onena ora akatero ku parliament uko anazatero kuti tinapita kumeneko achitshola adadzayankhula zimenezo ndipo malinango khala chete si ayi anapi ayi bodza chabwino tumapatsa tumathandiza anatsutsana mapempheroso akumapempherera adatero koma achitsho adati ayi ine ndapita kuti mpemphere ndakanizidwa chabwino kuti ndayike mu ndadzoze ndayike mu mphamvu ya mulungu izona koma zidakanika ife tichita comment kutsogoloko kuti bweranso kumaliro kwa aching'onga amayi awo aching'oma aching'oma kumene kusokoneka kuti kwabukatu nkhani panali pamaliro nde sindikuziwa kuti zinatembenuka bwanji kuti it can be a political podium koma choyamba ndingofunsa kuti fandizafunsanso zinthu zoti inuyo simunazimve chabwino munazimva zimenezo ndinava kuti tinali ndi siwa mdziko muno tinali ndi maliro amayi awo a Ezekiel Ching'oma amene adakhalako MP chauko tikadutsa pa nkhoma malawira kwa matapira yes ndiye amayiwo adatisiya ndiye pamaliro panapita anthu ambiri osiyanasiyana andale nkati mpaka chakwiraso anali kuti ndimafuna pamenepo achakwira a president akali analiso komweko tapeza zotani pamwambo umenewo anthu ali mkatikati mwa zoyankhula dzambatuku watuluka munthu anthu kudaomo awo kuti auti tsono ineyo titafufuza anthuwo ati akachola ati dzina kuti akachola osati achitshola osati achitshola zosiya kuli maina atatu ofanana kula achitshola kula akatshola kula atcholera ose ali ose ali mkulononga ifo kuchola si zinthu za ose wali mkulononga chifukwa cholera chitshola katshola nanga chinthu kachola nakamva paliso chabwinoso koma ndi maina chabe ndi maina makolo awo adapatsa chabwino makolo awo adapa so you don't question zona akakupatsani dzina makawa kukawa sijinthu chabwino akakupatsa ngocheka program ine ndazuzika nalo olindiza kodi kwanu kulibe ufa koma kulindiza kudya kwa ine ati akasidadzivala zinthu zidadzivala ndiye awa akathyola anayimirira chabwino ndiye tisanayankhule bwanji titamva kuti anayankhula kuti chani zichoke pakamwa pawo osati pa ifeyo titamva kuti akathyola a Bronex kathyola akuti bwanji chionere zimene zasunthe imene ndi the dashboard zipwiritsitse ndi ubale umene unatipangitsa kuti tiwe mboma tikoze maubale amene aja ngati sitingakoze maubale amene aja iwalani zolowa mboma MCP kuyambira 1994 isanawinepo boma
kuwina kumene tinawina kuja ndi chifukwa cha maubale amene tinapanga. Tiyeni tibwerere ku maubale amene aja ndamene angatithandize ife kunena kuti tibwerereso mboma. Ngati tilipanga izo iwalani 2030 ine tili pano apresidenti mukundidziwa inu ndine tinayendera limodzi nthawi ya kampeni. Nthawi itangotha kampeni ija anyamata ena anatseka zitseko kuti tisamufikire na president. Kotero kuti ngati ine sinandione pa zaka 5 ndi chifukwa chonena kuti anyamata anu ena ake anatseka zitseko. Koma lero pamaso pa abale yanga pamaso pa chiwazanga ndifuna kuti ndikulamuleni president. 2030 titangaso koma yang'ana nkhope zimene zingakuthandizeni kunena kuti tidzayendetsa bwino koma ndikubwera. Adulanso ndinakomedwa ati it is an interesting story to know. By the way, our nkhope muza misonkhano ndikoyamba tini kwaona pene ineso ndaona pomwepo koma akambiramu aonetsa kuti akozokhala masapota osati mafollowers. Musaiwale ndakamba kati ndi masapota pali masapota ndi mafollowers chifukwa kilipi ngoti ayidula koma akuti mbuyomu ndinkagwirana ntchito limodzi aja kwerawa kumanka tipanga kampeni anapitiriza motero anatero koma atangowina awawa atangowina anyamata adatseka minga kuyika minga basi ndauti ngati simuna ndione zaka 5 izizi mmathawa anyamata mingawo nachoka ndi makhala Zambia ndi makhala Zambia chifukwa ineyo ndinavutika kugwirana nanu ntchito koma mutalowa mboma anyamata atu kangalala zala chonchi kuno tuyayi kuno musabwere abwana alibize koma ndinkhani yayikulu akalibize ndinkhani yayikulu chifukwa pajatu ndi pamaliro choyambirira muchimveseseichinecho munthu yakulankhula zinthu zimene samafunika alankhule pamaliro koma akudziyankhula pamaliro tsono ndiye kuti mwayiwala pang'ono kumaliro tikumiti mayankhulana kumene kumatenda ayi kumatenda timakhala chisoni kuti tingakhumudwitse adwala uja pamene pamaliro uthenga umapita kwa amoyowa ndi kumakhala nkhani za mbiri komanso pamene umamva chinthu chimene chamupha munthu mmene amakhalira zimachokera mkulira kuja ndiye pamakhala uthenga pamene paja tsono awawaso mkulira ukuku anthu ali nazo mumtima mu zinthu ndipo akamba mawu amenewa ineyo hape kuti a president MCP anali pati amalankhulidwe alipo anena kuti ngati mulungu adzatikonde moyo winawo tidzalemekeze maubale. Ndinamva ndithu ukanga ndiwamba ukanga ndiwamba dzinthu maphanose koma nkuti awa Mungu apatsa chiboda awa Mungu apatsa khutu awa Mungu apatsa mphuno zonse zilidya ndife wakana uje katshola akutsindika kunena kuti koma 2030 ngati sitingakhale ndi maubale kukonza maubale tiwali za 2030 kulombe mwa president alimo komanso amanene kuti ubale woti anene kuti kuukoza ubale uja kuti mudzaulemekeze kutsogolo osanga kuti ubale ongofuna kuti tiwoloke ndikuzaonetsa minga koma ubale woti mukati mwapita komanso ngati muli yoti MCP muli ndi mphamvu panoka musapanga ubale ndi munthu ngati mudzoza kuti ndiyo mphamvu muli nazo musapanga ubale ndi munthu ngati mena ali TPP ali wokhatu TPP there is Blue Alliance mutani kodi inu babalo timaonera pachapatu timaonera mmene zokhaliratu kodi tu ballot ija ili ngati koinitu ndalama ichitsulo mudaiona uko kumakhala nkhope ina uku nkhope ina nde poyambirira uku kula president amuthalika uku kula genius basi taimira msanere kuti basi mkulako msanere kuti basi mutera bwanji pa genius ndateremu ndekuti kwa ine ndamaliza chifukwa cha ndekena kano tione kuti kodi tsiku limene ladzuka bwanja president
kuti akumbuke zimadalonjeza kwena chifukwa katikati moyenda umatolonjeza munthu kuti pepani munthu unathu kutali mukakafika tu mungadigera kuti madzi right eya ndi ndawo mukamba abuluwa afodi amene aja kudi afodi aja program tu ikadali live inde afodi aja sinacheke iya deli nchowa komira president mukumbuka temina nkachedwa kwa sanka anthu adayamba kuyankhula kuti president muchedwa atu kula eno kitu hata banga nisanga pa chamudalonjeza atu zinthuzi kuti hide kenaka ndedzangona after some time awasanga so pano patangofuna olo kumene acho apitako atangofuna pobwera kuti otsono zilimu ayinoke mudikirako pang'ono atangofuna atu mudikira ndimaganiza mutabwera mwina 2029 koma ndimalemekeza koma ndalemekeza mphamvu zimenezo ali nazo chifukwa ndi si mphamvu zimene ana amalawi mdziko muno amalawi sanavotere ayino kuchihana kuti akhale second vice president ayi anachita sankhidwa ndi president pa ubale wawo anu akewo pa ubale wawo zimadapangana eya anasankhana eya so akacholawa sanalakwe pamene ndipo sanaputule moti ngakhala president wonso akuyenera kudziwa chifukwa ngasi chinthu chinhu chachikulu umapeza one kuti uone ngati usamala iwo osadziwapo ngasi anthu oti awayang'ane ngambiri olopanopo kuti mafusa president amutalipa muone kuti paliso ena kwadandaule ndasonkha nawo bwanji nanga muutenga yawo awo sadasonkhe ndasonkha ndife kumakhala zosonkha mboma mumakhala zosonkha ndiye ukaiwalidwa basi ndikumabwera no kumadzateleni moratelo muja ndeti chapanga ringe bell mwa president IMCP kuti mulungu akadzati konda ayankuladwa koma munthu ameneyo ngoli patimu wayankhula moveka bwino ndi munthu olimba mtima ndi zimene zimafunika kumayankhula mwana osalira amafera kunsana ino ni nthawi yoti achakwera ndiye kuti akhoza kumva sinanga ali kunja kwa boma not only kuti ali kunja kwa boma koma kuti ntchito yechepako munthu anthu kodi mpanga ntchito yechepako chifuna ngasi ukakhala mboma umakhala kuti iwemwe uyendetse dziko iwemwe uyendetse chipani ndi zovaiva zimachuluka odandaula amachulukanso ndiye panopo pamene akungoyendetsa zachipandimo ndikuti nthawi yova zambiri ilipo azisefa okha ine chimene ndimaganiza nthawi zina chifukwa amalondera ankanenaso zomwezi kuti president athu anali bwinobwino koma anazungulidwa ndi anthu ajaso akukamba nkhani zomwe zooneka ngati zikufanana pena ndimati kapena fo yoti president sakhala ndi nthawi yoti akhoza kungoyenda ngati civilian kumalawi kuno mali kwa zathu timaona president akuyenda bwinobwino kumaona zinthu mezi kwene koma kunoko zimphamvu tidaperekazo nzenizeni chifukwa kwa zathu pa Botswana pompa South Africa timaona ndithu president yangu basi pasika osatiso nthawi ya kampeni yayi fa kunoko zima kondochitika nthawi ya kampeni ndi kumakhala kulawa usipa owisi nthawi ya kampeni ma president amalawa usipa owisi kulawa nkhanu pa kampeni boka koma akati asankhidwa ndi basi nkhanu zimakhala pazoka anthu so amakhala paokha nde nthawi ndine yoti ukakhala kuti sindiwe president kaendiwe president zimene ungachite dzipangabe basi ku anthu akuzolowere basi ndi kholo lathu yetu board member wa cannabis Ras Chikome Chirwa apezekaso njoti ayankhe mupangapo comment iliyonse yani mene kundivuta ifa ndikungoona ngati kutuma fisi kuti kandiyang'anire mbuzi ndikubwera kaye kulokolo
tayo se asokorekera ukanya mara kale ku final control center ine kwandikaka ndirango mwadi banje ndirangona achikomeni apa thumba la chamba apa ine muru mwanga ndinangona ngati kuti kuruma fisi kumuziro tabande ngeneni akaluluwa tupite kumaliro amen ai ndemere baja sina maone mwizo pili haino ndiyo bukuta tukuta ineso tukuta haino ndiyo bukuta tukuta ineso ndabadike kwa pili ino tubwezere sedu kutakataka muli ndi ntopola kwambiri chifukwa ili ndata bukuta mwata chikomeni mwata tsika kana komiti yeuna sechamba ndi khani zina kodi koma nde koma ngasangoganiziridwa angoganiziridwa patapu inoyo ya panopa angoganiziridwa suri ongolakwa ya ayi ndosola ayi ngutaka ina ngawaponyera ya kuti mupire matumba ndi amene sizinaende andikupoti konse ndio zimeje ndi mbeu zochokera kwa Mulungu program bali yatagala koma akula hawa tona niso zimeze chitika aone tatu Gerard Gasonga ilu pamene basizo kuti zilakhala bwanji koma apempherere kuti ikhale kuti inkhani yakwana mizira echabwino ya tingopanga zoti akwana mizira ndachitatokola kwambiri koma ngati nzenizeni ndiye kuti tonse tikhala mmafunso kuti kodi akutengera experience chani kuti kodi awatayike uku pa zifukwa ziti awatayike uku pa zifukwa ziti ataletiza moto mukana kuchepesa chabwino ndava zomangaso kumamanga nyumba pamwamba pamapaipi zimene zonso ndezomvetsa chisoni andi ngati ndalama mulibe yokwanira nyumba musamange tinazionanso mbuyomo alipo anthu ena amafuna kuti kumudzi adziwatama kuti atamakhala nyumba yawo kulilongwe ndiye taona ndithu nyumba paipu udutsa pasi kuti chuchitika nchani ena amamanga nyumba ngati mmene makhalira mbalame timati chete imadziwa chete mbalame imamanga chisa nde chisa chija chimazondokera mu mtsinje ndeyo ija amadziwa kuti ineyo chisachi chikako chikwera mu mtsinje ndetamuke palibe munthu amene angabwera oloka mtsinje kudzafuna ineyo ndambiri tumamanga nyumba ngati chete kumamanga malo osagwirizana ndi malo oti munthu akozokhala kukabwera madzi osefukira ife kuno inu tinakuwuzani malo onse abwino tachokani pamenepa so nkhani ina ndimeneyo kuti mapaipi ali pansi kwesero kuwuzani kuti pasipa padadutsa mapaipi makani apa pali nthambo za magetsi makani kunatha makani tu ena makati kumudzi ni mafumu ndio ule momena mapatsa kumene kucha apena on town paipi pasipa ipulika nyumba ili bababa ukupesa tu tsunami uli babedi mazali mundo kodi chuchitika what is that what was that makani ayi zijepe zimenezo tieni tilemekeze aota podi akatilangiza tivere aescom akudzaika mapaipi awo tivomerezane nawo bwino tidzapatsa mpata osati paipi katiphulikire tili mtulo ayi zimenezo ayi inonso ndikulangizeni mukazakhala board member kwina kwachi musangomakasa board members tikutokozeni ayi koma tiyamikire tithokoze kwambiri kuti tinali limodzi izona ndithudi ayi awa ndi mdzukulu wa mzungu wa Bushe kuntakataka kodi mmalima kumene iyi kwambiri mpunga ndiye kwathuko tili ndi bwanje valley irrigation scheme ili mudzi mwathu mwenimweni ayishuwa bwanje valley irrigation scheme ili mudzi mwathu mwenimweni kuntakataka kumuwa
njala kulibe tumene ayi njala tu imakhanga tikachiwandatu mudzaonetsetse kawiri anthu amene amakondokhala ndi njala kawiri amene amakana kuti achoke mu njala chaka chilichonse makhala kuti khomo lake ndi lomwero ndizimadabwitsa kuti kwapatsa fertilizer waulere uja akulitsa aliwo anazolowera kusuma kwathu kuti mati kusuma ndiye kutani kusokola mankopanga maganyu m'minda mwa anthu kupangisaso lenti munda wako 3 years iwe kusowa polimba kumakapanga soganyu muti akoma ndikachiwanda kalipo anthu amapanga chibwana chimene chocho munda mwako momwe mumapanga soganyu kuma ukalipiraso walendiyo kuti simunachite bwino takoza okay tikumaneso next week ndathokoza tikumaneso next week tikuyamikireni abishop ndikuthokozani kwambiri amene wandithu ndi bambo Robert Kalindiza amene popanda iwowa ndiye kuti programu ndimaona kuti singateke chifukwa singateke let me confirm that one kukhala ineyo apa kurupirirani kuti ndiye dashboard iya ikoma ine ndekha pachabe popanda so ino ndiye ndili chabe ndiye ndikuthokozeni I did together as one. Together as one. Thank you so much. Abalawi tukozeni kwambiri pamakina madzulo ano grandchito ndi Gerard Katsonga nyamata amene amaponya tizithunzi tonseti mpaka nanso tinaona matumba madzulo ano kuti amenewo ngati malingana ndi program ino yathera pamenepo ine ndi Moses Magawa mkhalendo usiku wapambana. Bye bye. The Dashboard. The Dashboard. The Dashboard ndi program yomwe tidzicheza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani, komanso mzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda. The Dashboard. Idzifukula zonse zobisika ndi kuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard. Pompano pa Luntha Television. Luntha TV. Kubweretsa luntha m'nyumba mwanu.